Rongkhang constituency Rongkhang ahavar amei atum penta pining Sertalin asengkan apharman kachepatedunji aphan seke piponbomsi ason ason chesik chedangponbomlo. Lasonsi aningkanvang ason Karbi Riso Nimso Rong Aje talonbom vangbomsi pining asengkan 50th Golden Jubilee kechok mate ningkan 50 kechok Sertalin asengkan nangplenglo. Lasi aterangtin pen sitame seke piponbom ason thakthaksi pini Rongkhang ahavar amei jutang aterang pen sitame seke piponbomsi chesik chedangponbomtanglo. Lapen Hongkram arong along Rongkhang ahavar amei atum pen KYF aphan chesik chedangponsi pining ke kechengsi anong-e kevanji aphansi bor-iponlo puta ningjepon pini. News report, Karbi Anglong Live.